Ub, puag tim no yog Nab Nyaum ntawd, qhov chaw lawv ua kub lawm tim no. Qhov nej pom dawb dawb tim no ces yog qhov chaw lawv ua kub nyob rau hauv. Hnub no peb tuaj mus noj qhaub paj tab sis thov txim kuv tsis tau thaij rau nej saib, vim rau qhov tias peb yog ib co dab tsi lawv hu tias tub peeb zeej ces kuv tsis thaij nej saib na. Es los txog qhov no kuv mam thaij nej saib tias qhov no yog nyob rau kheem Xais Xoom Npun na, nyob rau hauv lub kheem Xais Xoom Npun. Hauv qhov nej pom no yog lawv lub zos Nab Mub na, zos Pob Thawj. Lawv tej liaj nyob rau tej no, tej liaj no yog lub zos Nab Mub na kwv tij neej tsa. Xws li qhov nej pom los mus rau tim cov tim no yog lawv ua kub na, qhov no qhov lawv khawb kub na. Lawv tias xuam Phu Kham los yog Phu Kham Phu Npiab na, ces lawv ua kub rau qhov no na. Lawv ua ces lawv caub ntawm lub roob ntawm no rau hauv lawm, lub roob no nti lawm nej twb tsis pom. Yog tias mus nyob ntawm lub roob no ces nej pom lawv caub rau puag hauv lawm na. Sab no ces los mus rau kev mus rau Looj Ceeb. Txog tim qhov no na, qhov tsev dawb tim no ces txoj kev los mus rau Xais Xoom Npun ces los rau hauv lub zos no los no na, hauv qhov nej pom txoj kev los no na. Los mus rau sab Looj Ceeb ces nce raws, tav raws lub caj qaum roob no na, sab taw roob no, no ces los mus rau sab Looj Ceeb lawm. Ho txij kiag ntawm no los rau hauv no, hauv no, los rau hauv no, puag nram tus ncej fais loj no yog lub pab las cuaj los yog kheeb thaj na. Nce raws lub roob no, ntawm qhov nej pom txoj kev los no, puag nram rau qhov lem hauv no, hauv no yog pab las cuaj nyob qhov no. Lem no los ces mus rau sab xeev Xais Xoom Npun na. Txoj kev qub thaum ub tuaj mus rau sab Looj Ceeb los yog sab xeev Xais Xoom Npun yom, los yog nyob rau Khej Pib Xej, thaum ub lawv hu Khej Pib Xej tab sis tam sim no lawv muab hu kheem Xais Xoom Npun lawm. Yog los rau lub roob loj loj no sab nraud na, txoj kev qub los rau sab roob loj no sab nraud los mus tawm rau sab Thoob Hab Thoob Khu sab tod lawm. Tab sis nim no txoj no lawv tab tom phav thab nas yuav kho dua tshiab, ces lawv yuav, yog lawv kho tau ces tej zaum lawv yuav mus txoj no, txoj no yuav ze dua, ho txoj no ces nws los mus tshuv deb dhau lawm rau qhov tias teb rau ntawm no, puag tim qhov lawv khawb khawb dawb dawb puag tim no na, puag tim lawv cov kev, lawv lub kheeb xuam Phu Kham tim no, mus rau puag nram qhov deb dhau, thov txim rho xov tooj thaij xwb ces tsam nej tsis pom. Puag tim no na es muaj ob lub tsev dawb dawb me puag nram no, raws lub rab qaum roob no, kis roob no puag tod na ces mus rau sab Loob Xas, mus rau sab Moos Loom, tib thaj mas mus rau sab Nab Cab tas, mus rau Moos Loom, mus rau sab Xias Mis, rau Loob Xas mas mus rau Thaj Npaum na ces mus rau qhov Vias Cas lawm. Nyob tau kho siab tiag tiag li na ib tsoom kwv tij neej tsa uas nej tau saib daim clip no lawm, thov kom nej saib los nej ras txog peb lub xeev Xais Xoom Npun no tias txoj kev tuaj mus zoo cas thiab qhov yuav mus rau sab Phu Npiab na, qhov yuav mus rau sab Looj Ceeb yog tim qhov lawv khawb kub puag tim no na. Lub no, qhov puag tim no, los mus no rau pem no qhov dawb dawb nej pom me me pem no yog tim dab tsi, lawv lub zos Nab Nyom no kuj yog zos Hmoob xwb thiab. Ces mam tawm mus rau Nab Nyom mus rau Nab Xas. Kuv kuj tsis tau mus tab sis kuv tas li kuv hnov xwb. Mus rau Nab Xas ces mam tawm mus rau sab xeev dab tsi, los yog lub nroog Looj Ceeb mas mus rau sab Xias Khuam na, kwv tij neej tsa. Txoj kev tuaj kuj tsis ho yooj yim thiab, kev phem phem nim no lawv thab npas lawv tsis mob siab kho thiab ces kev kuj phem kawg thiab na. Mus rau sab Looj Ceeb kev phem tas zog. Thaum tej no yog lawv ua liaj ua teb na, cov Nplog pov thawj los yog niam txiv pej xeem nyob rau sab lub zos Nab Mub no lawv xeem lawm lawv ua liaj thiab ua teb lawv kuj khwv kawg kiag. Cov ntsuab ntsuab ntawm no yog teb na. Qhov ntsuab ntsuab ntawm no yog teb. Tim tej no tseem muaj kauv npua teb dais thiab na, thiab muaj dab tsi sai kawg kiag. Peb tuaj mus noj qhaub paj nyob rau saum lub pob tsuas saum no na. Thov txim qhov puag ta kuv tsis tau thaij peb mus noj qhaub paj vim yog tias ib co kwv tij lawv kuj hnav ris tsho thab ham thiab ces kuv twb tsis thaij rau qhov tias lawv kuj tsis pub thaij, kuv twb tsis tau thaij rau peb sawv daws tau saib. Tab sis kuv yuav tsom me me li no rau nej saib tias txoj kev tuaj mus Nab Mub mus rau sab Vias Cas yog mus rau qhov twg. Qhov no rau pem ces yog mus sab Thoob Khu rau pem xeev Xais Xus Npus na, kwv tij neej tsa. Nyob tau kho siab kawg kiag. Peb tuaj nyob no xwb mas peb nyob tau kho siab kawg kiag na kwv tij neej tsa. Qhov no rau puag tim tej tid yog mus rau sab, qhov no rau tid yog mus, lawv tias mus puag tom lub roob dub puag tom no na. Puag tim qhov nej pom lub roob dub puag tim no na. Pas no puag tim no yog lub roob dub ntsuab ntsuab puag tim no yog mus rau sab Nas Tub mus rau sab dab tsi Pob Zeb Tsov mam mus rau sab Vaj Yees na, qhov no puag tim no. Tab sis deb dhau lawm ces thov txim kuv rho xov tooj thaij xwb ces tej zaum nej ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom phooj ywg yuav tsis tau pom los yog pom tsis zoo ces nej txhob xav cas thiab vim rau qhov tias kuj tsis muaj koob thaij zoo thiab ces lam thaij no rau nej tau saib, nej thiaj tau pom tias nyob puag tim no saib rau qhov lawv khawb kub yog qhov ntawm no na. Txij ntawm lub roob dub dub lub ncov roob no rau hauv lawm, lawv khawb mus tob tas zog rau hauv na tab sis kuj tsis muaj ua kaj mus rau tim roob tim no thiaj tsis tau thaij rau nej saib xwb. Nej tsoom niam tsoom txiv los nej txhob xav li cas thiab. Peb los sib ntsib no na es muaj dab tsi los peb mam ua ke sib cog saib mus lawm yav tom ntej na. Es nyob zoo rau nej, es yog thaum nej saib tas lawm no nej ho nyiam raug kuv cov video los yog kuv cov neem los yog kuv cov clip no ces nej ho pab kuv like, kuv share los subscribe rau kuv thiab. Kuv thiaj muaj siab thaij rau nej tom ntej no. Nyob zoo nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob tau lub zos kho kho siab no na, nyob zoo nej.